Shirdzeur-eu tsawrhaq-euq saflar-euq gharduq guiqlanq sharnaeq nar, iqbax tsiqshawr nya mae lor laer, mq khoertav dav keuvler nya mae lor laer aer-eu garkawv nae tafler nae tiqkawv lof-aer ja sawr lar-eu jeq pyeuf ma lawr la. Miqyaer-aq lawr aer-eu mae. Ngar-aq, shir-eu tsawrhaq-euq Miqyaer maqngeur laer, daef-eu tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf ma laer heulof-aer tiq heulof aer-eu mae Miqyaer lawr la. Miqyaer dawqkawq lafkhoer heulof-aer ghawqmya gar aer-eu lafkhoer nae hae iqnan tiqgar haw-ir ma aqduimaf lawr la. Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 19 nae gui ka ghae-euq nar, smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf ner navnav-eu maeqtsoeq hawr-eu zawr muiq-eu maeqtsoeq yawpyur dm-awr, yawqnan navluf laqkhaq caertavni yawbui bui luf mae. Aqyawf-euq bawrlaw paw-eu larghov dawqpae Laqzaqlur laer myanr-eu shardzaq shardawr-eu tiq ghaq aqcawq baftaq laf-euq mae. Laqzaqlur khoerghaq ghawrmawr mawrlan marnar narluf mae. Aqyawf-aq, smrmuiq smrbaw khoerghaq-euq hawqjeq uqmov dzaqkhar taq-euq deuq-anr dzaqmawf-eu mae. Aqkuiq lar-awr, aqyawf-euq marnar-anr myeuf-eu mae. Tiqnan-aq, shaq-eu zanq-eu khoerghaq shir-awr, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr Aqbyaqhaq jawrgar sheuqdav taq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq khawf shir-awr, aqcawq aqyawf-anr duqpanq-euq mae. Aqyawf-aq, shir-euq mirkhanq lafkhoer shaqdui zanqdui dui gar yadaq luf mae. Aqyawf ghawrleur hawngae, garmanr kaq gar Aqbyaqhaq-anr maqaer, Aqbyaqhaq naeq-aer Laqzaqlur jawrgar, jawrluf gar maqaer yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawf yawkhav-aer aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq laf. Miqdzaq heu-euq lafkhoer ngar yadaq duidui luf-eu mirnae, Laqzaqlur aqyawf-euq lafnoer ircuf-anr cawqduiv-awr, ngaq-euq maeqlar tsoflarni bijav anr le laf sher laer shar-euq mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqli-or, nawr mirtsaq khoertav daef ngae, yawmuiq bymr yatawv-awr, Laqzaqlur yawdoer bymr yatawv-euq gar taqngae de. Nymq-mr aqyawf heugar nuisar of-eu lafkhoer yajawr-awr, nawr-aq, shaq-eu zanq-eu lafkhoer yadaq luf nga. Khoeruqtaf, ngamaf hawr-eu nawmaf-euq yawkaq-anr kuqkaq kaqma jav mae. Khoermirnae, heugar nae nawmaf jawrgar aqcawq oemawf khawf maqoe nya. Nawmaf jawrgar nae ngamaf jawrgar aqcawq larmawf khawf maqlar nya laer aernaeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq aer-eu, Tormar-iq, ngar nawq-anr heulof-aer sharmawf mir-a. Da-or, ngaq-euq maernmr ngaq ghaq daefluf daefyaf-euq mirnae, aqyawfmaf khawf shaqdui zanqdui dui-eu heugar maqya keuvlar ni, Laqzaqlur-anr ngaq da-euq irkanr khaerghae-awr, aqyawfmaf-anr yawkhav-aer bimaeq bitsov-ir sher laer shar-euq mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqyawfmaf jawrgar Morseq-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq jav mae. Aqyawfmaf dawq khoerdeuq-anr narhaq luf-ur laer aernaeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq aer-eu, Heulof-aer maqngeur-ar, maqngeur-ar, aqda Aqbyaqhaq-or. Ghofdaef lar-euq tiq ghaq na, aqyawfmaf jawrgar ir nar, aqyawfmaf iqbax noeqpov taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf Morseq-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq maqnarhaq nar, tiq ghaq na ghofdaef lar khawf, aqyawfmaf maqjan-a laer aerkhof naeq-euq mae. Aqduimaf garkawv teu-anr hawngae, smrmuiq smrbaw laer aer-eu nar, pu tiq pu-anr khawf nae, meuq tiq meuq-anr khawf nae, aqyawf-euq dawq-aq baoq jav hawr, aqyawf aerdawq-anr ya caw tae-eu, aqyawf mr-awq laer aernar ya mr-eu, aqyawf khaer jeq ya janr-eu, haeq tawvlawr ghae teu-aq, pyurshuir baqdanae ghaqler taq-euq, aqyawf maeqboeq nae dovlar-eu dawq teu-aq baoq jav hawr nae khanqsaer pyeuf-eu, haeq tawvlawr ghae-eu teu gar yamawr-eu ma lawr laq. Smrmuiq smrbaw yawqghaq nar aer nmr maqngeur de. Jarlif lafkhoer nmr heulof aertaq-euq mae. Smrmuiq smrbaw deuq-aq, mq khoertav davlar-eu kavdui dui-a laer lawr laq, heulof aertaq-euq mae. Teumirnae smrmuiq smrbaw deuq-aq, aqjeq mr khawf nae lawr, Miqyaer lafkhoer mr khawf nae, uqduq tanqnymr tsov ma aer khawf nae myaqdzaeq-eu dawv, lawr laq, aqyawf tiq ghaq taef khawf nae tsov nya, uqduq tanqnymr tsov naeq, haeq tawvlawr ghae-eu mirnae, aqyawf-aq tsawrhaqzaq hawngae lawr laq, tsawrhaqzaq pawdzer nae haw-eu nar lawr, Miqyaer dawqkawq laer aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-eu mawrlar-eu jeq, aqduimaf siqnya-eu jeq nae lawr daeqcaev taq nga laer nae maqngeur nmr. Aqdirmar mirtsaq khoertav-euq dawq-anr aer maqngeur-a. Miqyaer dawq teu-aq lawr, aqjeq aermawf nga aernar, saflar nae tafler-eu mq khoertav-euq dawq lawr, siqbuir lanma-euq dawq, haeq tawvlawr ghae gar aermawf-eu taef-a. Saflar pawdzer nae hawmawr-eu maqngeur nar maqmawr nya teu-aq lawr. Heumirnae jamaeq tsawrhaq lawr, aermawr nae tsawrhaq maqjawr-eu nar jawr, maqghov nya Miqyaer dawq teu-aq lawr. Heu jir Miqyaer nae maqpanmaeq gar maqmaeq nya maqaer nya lawr laq. Mirnae iqnan aqduimaf yagaq heu jir Miqyaer aqdui-anr aerluf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer aqdui bae bimawr lar-eu jeq pyeuf mae. Smrmuiq smrbaw teu-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq haeq laer paraer nya nga lawr laq. Arhuba zir bae yawmuiq mr-eu mirnae haeq nymr heuzir bae yawmuiq ya-euq nga laer, heuzir bae guiqlanq huiq nga laer. Heumirnae aqyawf Miqyaer gar teunav nar laejae laejae mr-eu teu lawr, aqyawf teunav ni ghaq dawv-eu teu, aqyawf-anr bae ghaq huiq huiq-aer, aqyawf-anr bae mrnaeq-eu, aqyawf-anr bae aerdawq narhaq narhaq mrcaw-eu laer maqngeur-eu nar lawr, aqyawf pyaq maqngeur-eu nar mq khoertav sawr davler nya-eu laer, tsawrhaqzaq pawnae haw nar heulof mawr-eu nga. Aqyawf pyaq jav gar, aqyawf pyaq-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer lawr, haeq lawr mawr-eu nga. Tsawrhaqzaq pawnae haw-eu nar, tawr-eu ni saflar pawdzer nae haw-eu nar, heulof maqngeur nga. Saflar pawdzer nae haw-eu nar, lawr laq, shardzaq shardawr-eu laer aer-eu Laqzaqlur teughaq, maqdir nar, ghawqshar sharzaq laer aer-eu teu-aq, Miqyaer jan-eu tsawrhaq ghawqshar shar shar dzaq dzaq jawr-eu teu, ghawqshar shar dzaq-eu laer aer-eu teu, Miqyaer jan-eu tsawrhaq-euq aqbur aqli zaq oeqpaq oeqma-anr nae tiq ghaq maqmawr haw-aq laer aer-eu Jarlif lafkhoer lawr, tiq ghaq maqgaq haw-aq jeq. Miqyaer jan-eu tsawrhaq tawr ghawqshar shar shar maqya shaq jeq laer aer-eu nar, aqdirmar ghawqshar shar gar aer maqnga. Uqshoe aer-eu ma lawr laq, saflar pawdzer nae haw-eu nar, yawshaqzaq laer aqjeq-anr aermawf nga laer aer-eu nar, lawr, aqcawq nae maqbyan nga laer nodzae taq-euq deuq, aqcawq nae cawq maqcawq nar-eu deuq, yawhaiq deuq lawr, yawmuiq jeq laer maqgeuf ni, yawhaiq mr-eu jeq, yawdoer mr-eu jeq haeq tawvlawr ghae deuq nga le. Lawr, mircoeq lurma laer pyur nyiq baf taerdawv jawr mae lawr laq, nyiq baf taerdawv khoer aer laer aqcawq nae bi aer-eu, uqduq tanqnymr lar khawf nae teumyav taerdawv lar nga laer haeq tawvlawr bi aer-eu deuq nga le. Aqmir-awq, aqdzawq argan deuq Yeqsur Kali nae cawqcawq-a laer aer mae lawr laq, mawrdo anqma deuq laer, kawqdov aqda deuq laer, kawqtaf-eu aqda deuq laer, haeq tawvlawr ghae deuq-aq, tsawrhaq nae yawdoer tsawrhaq laer maqmuiq tsawrhaq laer sawr taq ngaq deuq. Heumirnae saflar pawdzer nae haw-eu nar, tiqpawf ghaq maqbyan tsawrhaq nae haw-eu nar lawr. Tawrni Sanqpaq Yeqsur nae cawqcawq-eu nga, Sanqpaq Yeqsur aerdawq narhaq-eu nga aqyawfmaf. Haeq heumirnae saflar pawdzer nae haw-eu nar, tsawrhaqzaq nae haw-eu nar ghaq maqbyan gar dur gar nae, haeq, Laqzaqlur teu tawvlawr ghae-eu nga, yawshaq shaq-eu laer aer-eu teu tawvlawr ghae jeq aermawf-eu nga teu. Tsawrhaqzaq nae arnavni toeq nae arnavni maqbyan nga laer aerkhawf nae, yawjeq miqjeq ja ngae, aqdzawq argan deuq laer aer-eu nar, jirbaq dawryaq tiq ghaq aqdui jawrgar lar nae Miqyaer dawqkawq ja lar-eu nar, aqsur ghaq narhaq le. Lawr, jirbaq dawryaq nawq maeqboeq nae tawvlawr dovlar-eu teu nawr maqshaf dawr nya lor laer, taqja taqja maqnarhaq nanr nya laer, kawrcaev-awq laer, haeq lawr tae maqngeur laq. Haeq tawvlawr ghae deuq aermawf nga le. Aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur bae yataq-euq nar, aqjox ghae khawf nae Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu nga. Sanqpaq Yeqsur nae cawqcawq-eu deuq-aq, lawr, aqdzawq argan deuq laer, maqmuiq tsawrhaq deuq laer haeq lawr sawr dzae taq-euq gar, yawmuiq deuq khoerdeuq-aq Sanqpaq Yeqsur maqloq-eu nga. Haeq nymr, smrmuiq aqda teughaq aermawf nga teu. Smrmuiq aqda teughaq lawr, aermawf nar, aqyawf nae mrshar taq-euq teugar haw-euq nar, mq khoertav maqdav ler nya paq-aer maqghae-a. Aqyawf nae mrtaq jeq-anr haw-euq nar, tsawrhaqzaq nae haw-euq nar aer ma. Tawr Miqyaer teugar aqyawf yajawr-aer jawrduq-aq gar nga laer, miqdzaq lan shir-eu mirkhanq laer aer-eu beu, shir-eu mirkhanq-anr aqyawf yajawr taq nga laer aer-eu beu, taeq teu aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, Miqyaer banq-anr taq-euq mirnae mae. Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu Miqyaer-anr bae, Miqyaer maqngeur gar, kakhof Miqyaer maqngeur gar, guiqlanq shar shar mr mr-aer, tiqjeq aer har maqya ni mrbyan taqjir-euq lawr, aqsur ghaq nga laer aer nar, arhuba beu Paqliqsaer maqjir tawvlawr mr nga lawr. Aqcawq lafnoer toeq har maqya ni byankuf-eu, yawqjeq navluf yawnya, yawqjeq navluf yawtsaq, Laer tiqjeq aer-a par aer par maqya, lafnoer toeq har maqya paq-aer tawvlawr nya-eu deuq nga. Miqyaer dawqkawq guilar nar jir maqnaqler ni ngaq naqli ngaq laf gui nya laer, haer tawvlawr ghae deuq nga ler teu. Heumirnae, aqduimaf saflar pawdzer nae haw-eu maqngeur nar maqmawr nya. Garkawv teu aertaq-euq teu-aq lawr. Iqnan, Laqzaqlur-aq shir-euq nga laer aer-eu nga. Shir-euq nar, aqyawf nargawr jav-eu nga khoer, maqnav nav-euq nga, aqkuiq miqlar-eu nga. Lawr, aermawf-eu nar, nargawr jav-eu mirnae aqcawq aqsur-aq toeqciv puiq-eu yawf-anr toeqciv mawf-eu nargawr nyawq lar-eu beu. Tiqghaq maqtoeqciv mawf, duqpanq-ir nar taqpar aer lawq, maqbaf-aer mawf-eu nga, maqbaf peuq-ir-eu nga. Haeq-eu mirnae, Miqyaer-aq arnavni ghawqshaq gaq-euq nga laer aer-eu nar, aqyawf ghaqkhaer deuq nae bibaf khofle-a laer, biciq davlef-a laer aer-eu beu Aqbyaqhaq jawrgar laer. Aqmeq. Lawr, tsawrhaqzaq shirkav shaw-euq nar tiqnan nyiq nan ghae nar buf buf-ir jir nae yawguv lar par ghae-a lawr la. Hae tawvlawr-aq maqbi buf-ir ngaq le, tawvlawr-aq maqbi guir kaq ngaq le, Miqyaer teu-aq guvlar par-awr maqbi ghae-eu ngaq le. Haeq mirnae tiqpov taer ciqkhof ghae-eu nga yawf. Aqmeq. Khoermirnae Yeqsur Kali zataq-euq deuq-aq Miqyaer maqbyaerdzae nga laer, aqcawq lafnoer arnavni toeq khawf nae, arnavni sawr teq khawf nae, nyirjaeq-eu ghaq pyeuf khawf nae, lawr aqcawq tiqpawf-iq maqnoeq taq-euq, mq-khoertav yadav ler mae laer maqsawr taq-euq, noeqdzae taq-euq deuq, mq-khoertav yadav ler-euq nga Laqzaqlur teughaq. Aqmeq. Khoermirnae heughaq ya pyeuf kar-eu aqduimaf lawr la. Yeqsur Kali nae kakhof-eu ghaq, aqduimaf yawqhar yawqha maqjanr nya nya, arlawq la kakhof ghaq-anr bae hageuf ma, aqyawf nae janrnaeq gar ghoe ma laer aer-eu nar, kakhof ghaq aqduimaf ya-eu mae. Aqyawf-anr bae jancoer-euq nar, khoermirnae kakhof ghaq nyiq pov jav-eu nga. Sanqpaq Yeqsur nae kakhof ghaq shaw-eu nga tiqpov-aq lawr. Heugar bae aqduimaf jancoer-euq nar, yawqhar yawqha ya kakhof nga. Yawqhar yawqha maqkakhof laer Sanqpaq Yeqsur maqjan laer aer-eu nar, kakhof khoer maqya-eu mirnae, kakhof khoer smq-eu mirnae, mirnae, yawqhar yawqha laejae nae ya-euq maqngeur-a lawr la, jan-eu baqdanae kakhof jeq ya-euq jeq pyeuf mae laer, heulof-aer aqduimaf aermawr naeqluf jeq pyeuf nga lawr la, toeqmaeq luf jeq pyeuf nga. Ngar aer maqngeur de, Jarlif lafkhoer tawvlawr anr-eu mirnae tawvlawr, Miqyaer tawvlawr-aer aerluf nga laer aqdui-anr panmaeq luf jeq pyeuf nga lawr la, Miqyaer aerluf dawq pyeuf mae. Miqyaer aqyawf aqdui bisiq luf jeq pyeuf mae lawr. Smrmuiq tsawrhaq shir-euq nar, smrmuiq smrbaw shir-euq nar, iqnan mirtsaq khoertav hawghae ngae lawr la. Tiqnan nyiq nan smq nan taer yurtaq-anr nae maqduq panq-ir nga tiq ghaq-iq. Meuq nar haw mirtsaq khoertav pyeufluf gar hawmawr nae aer-eu ma dawq heu-aq lawr la. Jawrnan tiqjaw laq laer, bala tiqsiq laq laer, tiqkhof laq laer, haeq tawvlawr haw ni janrnya nga tsawrhaq taq. Aqyawfmaf pyurshuir myawqganq yurdov yurdov-aer lawr, pyurshuir damq damq-aer bidzaq bidawr-eu aqyaf mawrner aqnyoq saef saef-aer, haeq tawvlawr bidzaq bidawr tiqbyan tiqlof lawr bidzaq bidzaq-aer guiqlanq pov nga laer, guiqlanq pov, guiqlanq shargeuf laer aer-eu nga lawr. Guiqlanq shargeuf khoer haeq aqdirmar ya nga laq laer aer-eu nar, smrmuiq smrbaw aqda teu ngar haw nar maqya nga. Aqjox dur nga aer-eu nar, ngar yawjeq maqjeq ja ngae, ngaqda shirkhav-euq nga. Ngaqda gharduq ngar noeqkeuv nae janrnaeq nga. Tawvlawr durni, ngaq-euq zaqdeuq jir, aqyawf-euq aqbawr mawrhaw nar, ngaqda-anr bae mawrhaw nar, aqyawfmaf jir, ngar maqjawr khawfni aqyawfmaf jir janrnaeq taef-a, ngaqbawr gharduq laer janrnaeq taef-a. Haer, aqyawf-euq zaqdeuq, ngaq-euq oeqpaq oeqma deuq keuvle ngae, aqyawf aqpoeq-aer ghaq maqpar siqnya, maqpar mawrhaw-euq mirnae, haeq mirnae heugar caevlar-eu nga maqpar janrnaeq ni lawr. Heumirnae, aqdirmar janrnaeq-aer nae mq khoertav davler maeq laer aer-eu nar, nyataf taqpar janr-awq lawr. Heukhof janr nae ya shaw maeq nar nyataf khof jir taqpar janr-awq lawr. Haeq heu maqdur mirnae, maqdur deuq janr-eu nga laer siqlar-eu nga teu-aq lawr. Heumirnae Miqyaer zataq dzeur-eu deuq-aq, ngar haeq nymr aqgeu ngae shir khawfni mq khoertav jawr-eu ma laer yawduq baw shaw-euq nar, ngaq-euq paeqyaq deuq, ngaq-euq zaqdeuq, ngaq-euq maernmr deuq, ngaq gharduq laer tiqjeq noeqkeuv noeqkeuv-aer janr maqloq-eu beu. Janr maqjanr khawfni tiqjeq maqbawq-eu beu, tiqjeq maqbawq lawq-eu beu. Heumirnae janr maqjanr khawfni, ngar mq khoertav jawr-eu ma laer yawdov dov laer yataq shaw-euq nar, teutar poeq-eu jeq par jav-eu lawr. Haleluya! Aqmeq. Maqmuiq khawfni, tsawrhaqzaq yawqha muiq baqdanae maqngeur, arlawq laqmaqtsaq khawfni, iqbaxzaq pyeuf khawfni, tsawrhaqzaq arnavni shawr teq khawfni ngir, Yeqsur Kali yataq-euq mirnae, yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma, iqbax maqnyawq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Heugar khanqsaer yajaev taef mya. Lawrlaq yawqha tiqjeq maqmuiq nya-euq mirnae lawr, Sanqpaq Yeqsur nae janrnaeq laf-euq mae laer aer gar khanqsaer yajaev taef mya. Lawr, Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawrlaq. Heumirnae, yawqhar yawqha arnavni pov khawfni, arnavni janrnaeq khawfni, yawqha-euq paeqyaq deuq arnavni mr naeq khawfni, maqya nga laer aer garkawv gar lafov siqlar-eu mae. Garkawv teugar haw ghae nar lawr. Heumirnae, Laqzaqlur bae ircuf laer toeqdui nae aqyawf maeqlar tiqpov, aqyawf maeqlar bisiq ni tiqpov bijav anr le sher laer khaer-eu nga. Tawrshar-eu nga aqyawf lawr. Tawrshar-eu khoer aqbyaq aqjeq aernaeq nga aernar, nawmaf hawr ngamaf jawrgar kuqkaq kaqma jav-eu mirnae,